kit ta tua hi, ana ve jing u tin. Tam nalai a pa. Hita hi ka pu ji a. Ito me. Guys, bu kihon lai tah tua, ka topi hi, na ban le tua hi. Siu le lei kan lai di hin vel. Hello, sopite ho, avelin nabonchauvin, nikho pha kahin bol kit in. Nabonchauvin, jingkah pha nikho pha na. Tunia ipi content vet kit in tile, insunga kimanchahna neo neo na ve tin, in mun hi, in hi sah phat ding kati hiuvin na. Hiche a hi khat sah phat ding hi in mun themkhat lai be angai in ti chu. Tuni kimanchahna neo neo na ve tiuvin kan vetsah ding hi na tua hi. Na ve uvin lang. In hi sah phat lou le, chu lang hung phat lou vang upai um talou ding. Ding tin. Chi hi phit ding na, bon a hi phit ding kati hi in. Bon a hi phit a thah sah ding. Hilang chan a hung um tin ahin chi. Ningkum langa kalai ban chu. Chi hi in. Chi kan lai ding na. Ni hitia kong kimanchah ding hi in. Ana ve u hitin na, thanom tah in hin joi. Guys, bu kihon lai tah tua, ka topi hi na ban le tua hi. Siu le lei kan lai di hin vel. Tia hi, kimang jing ahi o. Tua hi, bu kihon ta. Tua hi, kijot phat ta. Mabanga chu, ai chu kan mu a, kan lai di ta o. Hello guys, tua hi. Lei kan lai pan di tai na. Chin sa phat di kati jeh chun. Tua hi lei kan lai di chomkhat ani vel to ne. Guys, tua kan lu doh le tai o. Tua noi na ka bu de chi. Guys, tua hi. Hala. Ani ka lu lai tah hi na. Ka seinom chu. Koi tabang. Foundation a lei nei jou lou. Chuti a akilah jou lou, kichoh jou lou ho a dingin offer kahin bol in. Keiho in mun a hin nahung kilah thei u hin koi tabang. Akichoh jou lou foundation a dinga lei poimo ding hin na, nadei diu ka tahsan in. Gari nen kitohdoh ding u. Meiusin nen kitohdoh na lei chu ken abon a nadei u le free a kapeh thei hin tin na. Ahuti chun amun hi a le D Finance a Bethlehem Village ahi na. Nadei uva le contact hon hin bol thei u hin chu kan sei thei hin tin tunia, kan lu kit tan tua hi, ana ve jing u tin. Tam nalai a pa. Hita hi ka pu ji a. Namu tauvin. Achi hi. Achi hi. Ka laina ho hi namu uvin na. Ningkum a ka bol sa ahi in. a level a kitoh lou jeh a, chu level toh hung kitoh ding tina ahin, in hi level toh kitoh ding ahin. Male khatvei lam kapi kit a. Ol, ol, ol. Male hilai chan hi. Hilai chan hi, lai ding a. Hiche ho hi abon a lahdoh ding, buhdoh ding, aban le hilai sese ho hi. Abon a foundation kati. Lei hung kitoh ding cha, thingbul chan ho. Hiche kan lai jo phat le, dam le in hung kisa ding tan na. Kei nu ga ve uvin lang hiti hi ding in na. Hitia kicheng ahin. Anop lou jeh a kum sotpi tah. Neo lai tabang a in kisat thim ahi tan, sot tho ahi tan na hiche hi. Hitia chu sah phat ngai in chu hung hi phat le gu in a i tha khom diu a boi jeh a chu. Emergency tobang in sah phat mong mong dia hung kigel hin a chu kan lai hin tin. Kasei bang a chu sopite ho, koi tabang foundation a income nom, lei ngai chu ho poimo mama jing ho contact hin bol uvin lang kei nong kajo chan a kitho thei chan in kitho khom hiti uvin. Kei vang adang kakithopi lou ding lei ho na. Achu hi abon a na diu le nong kilah thei u ti chu kan sei teng teng ti le. Hello guys, tu ka don ta ding e. Lei khoi kiti hi le la um in na. U ti jeh a chu. I changa kitong ahin, i kichal be lou ti dam na. Toh lou sanga chu toh chu pha mai mai ti tabang khat khu hi. Mi kitam deu hen lang mi ni, mi thum, mi li ho beh chu alhom pen in kipang leu le vang chu tuni a hung kichai mai thei ahi. Ahivang a i changa i toh ahile, sema ma chu nehsa hiuvin, changa toh kiti hi thil nom ahipon na. Hutia chu, tua ka kichol pen ahin, ka lel jeh a chu. Ka sema ma chu, hiche lei hi foundation kati. A lei hi sangval na, level sangval. Cha ka in lui hui toh hung kibang ding ahi. Ningkum a chu choi ka bol ahin. Ka bol ahile, lei hi kana dip kha a chu. Hiche hi hung lu doh kit ding ahin na. Choi ga ve uvin lang hiche hi. Hiche lai chan hi na. Hilai chan lei hi kan lu doh ding. Cho sese asang ho hi hung nem ding ahin na, abon a khat kan lu doh phat ni, aban le ka jo phat le hiche hilai a, hilai chan hi khatvei lai thingphung chan khu kan lai tuh ding, aban le hung hi din. Sot tah vang hung hi tho ding ahin na, changa kibol ahin. Hapta khat hapta ni hung lut lou dem ka sei thei pon na. Hutia chu hiche hi, in hi ka sah phat got ahi tauvin. Phet ding na, phet ding, athah sah ding ahin. Hiche pen hi, hilang chan hung lou, hung um ding tina ahin na. Hutia chu in thah kisah ding ahi jeh ahi. Kei jong dei banga ka boi ding. Video dang dang kan sem thei lou mai thei. Ka jo chan a vang chu pan kan lah ding ahin. Ka sei ma banga chu sopite ho. Hilai a lei um sese hi. Koitabang foundation a kam nom nom uva ahile, a free a kan pe ding ahin na. Aban hung kila pon tin, nahon gari ho, ahilou le thao ho hung kithun uvin lang, amun chu D Phailen sah Bethlehem veng ahin na. Kijah mat tu thei na dei ten ten uva ahile, abon a hi, lai ho nan kilai khom uva, na kipoh jeng thei uve ti chu free a kan sei in tin, tuni hitia ka kimanchah ahin tia chu, ka sei ma banga chu video dang hi kana bol thei lou le hilai a na tong in, aboi ti chu nei hetpi diu kan deisah in na tia chu. Uti lou ahile, video na upload kha poi khuti tia na sei jiuvin, ka kipah in na nei ngailut na nu, nei support dan u ka vet le ka kipah mama jing in. Dei banga video hung kan sem thei lou kha ong le, hiche abol ta, hiche na tong e ti chu nei het them diu na. Ka jo chan a vang chu pan kan lah ding, video kan upload got jing ding chu kan sei tin tin. Guys, tua hi bu kan neh ding tai o. Bongsa le chelep le, pita, alu, bong aponpi ho na. Achop tiu ahi. Ana ve jing tele. Tui e, tui e. Jingkah pung 5, pung 6 ho katho a. Lei chu kalai pan ahitan na. Jingkah bu an kaneh ahi. Neh pan. Last piece. Okay guys, kan chai tai. Kan chai tan te ole. Hello guys, tua hi tuni ka lei laina chu na veu tin, ka ti ka kong ho den na kana che chu jeng in na. Ning kuma kana lai ban hin tuni ijat ichan kan jo am ti chu na veu tin na. Ban ban a kan chal kit ding tin. Thik a veu vin lang. Jingkah chu langa pat a hi, tai, tama khosang ahin na. Tama khosang hin chi kan tua hi, ga veu vin lang hi. Hichan hi ka jo ai tai o. Hat ni sa ba guys, hilai chan hi ka jo ai tan na. Jing le damai le hoilai chan ham, kimkhat ham kilan tin na. La ding a ban teng le ol ol a hung chal kit din tin. Tu hapta sung vang phat ai le kijo mai thei, kisei thei lou hapta kit sunga vang chu ka damna nai le ka jo mai thei tan na. Chi hoi kan jo phat le, chi lai a bang china, thingbul umna pat hoilai chan ho kan lai tu ding, kan lai tu ding a ban le lei sai sisi hi. Ai lang noi langa ho, noi langa ho, ka not kit di tina ahin na. Ka not na tuni kha, na sa ving ka tin. Hilanga ho, hilanga noi langa ho ka not nei tan na. Jing le lang ho kibol kit di hin. Hilanga ho ka not ji ta, hilai pat a ka vo doh ji hi na. Hilai pat a ka ko ka ma dip khat. Cha, siang tama chi khat ka bol a, ka phe jeng hin kile lou ma um jeng hin na. Ka phe na sina sa ving ka tin. Hichi ai ka phe hi o. Hichi ai ka phe hin. Le lum vang, le vang um thu e guys. Ka ti ka lu ka kong ho phot chet chu jeng tai chi hin tin. Hilai chan hi tan na. Jingkah chu ni hoi ka lai hi in, ban chi kijo ta ka chi ka lai thei ta lou tina hi in, chi hoi. Hilang chan hi kan lai di tina hi tai o. Ka jo jo ting le chi, a bang hi kan pat ding. Hita chu kong hum di tina hi in. Pi le video hichan hin na ngai tai tivin. A bul a pat a jon chan gei in vo chunga chung chi kipa thu ka sei in, ma ban a jong in support kit uvin lang. Dam vai le video thah thah ong. I jo chan a pan i la vai, i kimuto khom kit diu. Di deisah in tin ho nangin support uvin lang. Damai le, in thah kan sah teng le, a kiphit teng le vlog kan bol di hi in, a kisah thah gei ang vlog kan bol di hi in na. Nin support in tu ka ti min. Like, share kan bol nai lou, subscribe na bol pi uvin lang. Na loi le pai mun tinam, Kuki chate jousen, nei share pi diu. Jousen, tin na kan nei, ti pi le next video pat sa num ten. Kimu tivin. Chi ka bol sunga vang hi, ka pot doh man lou mai thei, ka pot man mai thei hin, kisei thei lou in na ka pot man kha le vang video, vang kha kan upload di ti chu kan sei tin ban ban ni chan chal tivin. Tunia video te chan chu ta next video pat kimu ta, kipa guys, see you next video, bye bye.